Assalamualaikum, bihaon, nyari kita Sulu Provincial Hospital or IPH. So, para bloodletting activities in BFP Sulu personnel, paguhanan yan First Senior Inspector Jason T. Ahidjon, amin acting provincial fire marshal sin BFP Sulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, in behalf of Sulu Provincial Hospital, headed by Dr. Namir Jikeri and Dr. Nemertina Yutan Sinki, we would like to thank the BFP for having us to conduct the bloodletting activity. So, we highly appreciate and acknowledge their effort to come with us, sir. And we really thankful for them. So, katan, pasyente, tabyaon, inshallah, matod katamangan sin kadihin nila duko. Ibansin, mura-murahan, mataot pa kita nyo, bloodletting activity together with your good office as the BFP Diha and Tarsulu. Thank you, sir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kami ni nga Bureau of Fire Protection na bukod sa jalong tahat kung kayo mag-deal tuwig sa alhamdulillah mag-deal din sa duko. Yari kami biyaw na IPHO karena silong ta na bukod mga activity naman bloodletting activity. Na alhamdulillah kami ni tulos ikhlas ka tanin diya lang ta binang na madlawin niya supaya na ang mga sila susungon mga dugo hindi sila welong ta maglawlakan na alhamdulillah yari na nasal na nakataw diha IPH inshallah mura-muranin dugo na mo katanin na magmumpa at sa makatawang nasusungon diha wala ta ipaso alhamdulillah. So, alhamdulillah yari na ubos na nag-donate din ako ng Bureau of Fire Protection na in Katan sin constituency Lupasug na inshallah ambok din nga mga karihilan sin dugo. I mean, carry hill kamo di. So in kami ni constant magdihil every twice a year. So in kami magsarang sukol pa IPHO biyayaon yari kami gi-cater supaya makatawang kami pa constituency Sulu ami maglagi sin dugo. Magsukol and wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna-muna magsarang sukul kita pa Allah subhanahu wa ta'ala na nagpa-online activities ini and magsukul din ako management or IPH o Sulu na binakwantain activities ini. Iban na sin labiluwa na mga all BFP personnel sa mo nag-participate sin bloodletting tabyaon magsukul.